Nabona xa kuyile clown enguBrown Mokgotsi ibambe ezaseParlamente ngobhongwana. Unedimanda akazenzayo kusasa mele appear ku-ADO committee, so uthi yena since raise ama-safety concern uzawu-appeara ku-ADO committee provided baba bhatala i-bodyguard zakhe. Une-bodyguard ezimgadayo since angasafili safe, and uzafuna iParlamente izibhatalwe ezi-bodyguard for about 7 days or so. Ithethe nje into engathi njalo. Hayi wenyuka uNombala wathi uNombala angasixeleli lonto uBrown Mokgotsi, simfuna apha thina siqala ukusuka ezindlini zethu sigadwe ngalo mapolisa sigadayo, asikaze nje singaphephi sithi ngoku apha silapha eParlamente simfuna apha. Wenyuka uSikhosana wanqinelana nayo uSikhosana waveza nomcimbi kwaPaul Solomon kancinci uSikhosana. Hayi wenyuka uMateyisi wathi uMateyisi hayibo ndiyibona nje umgangatho waseParlamente uya usehla and nami ndiyithethile ke le nto intoba hayi iParlamente madoda hayi kuya kungasacaci ncam nje noba baya phambili noba beya ngemva, kukuthi nayizolo ke i-members ezininzi nje zezasenda ama-apologies bebaninzi nje baninzi abantu benga-appearanga ku-i-members ze-ADO committee, and bokuvele abantu abayi-2 I think ngabe-public nje ngamaxhegwana nje amhlophe belungu obonayo banje ngamadoda e-wisdom. Akumelekanga ubabukele ncam uhluthi uzawulala, but nje banolwazi bona because ndithe xa ndifika kuthethwa nje ngomcimbi wama-legislation i-constitution nje into ezinjalo kubavutshiwe bona noko nomgaqo nje engathi nto nokwenza nyelo hayi bayawazi. Hayi wavubhoka uMateyisi wabesithi uMateyisi even izolo sifuna ukwazi ba i-witness bokumele zi-appear izolo kungani zingakange zi-appear. Sifuna ukwazi into yoba bahawufa malunga nomcimbi kaPaul Solomon because simfuna apho uPaul Solomon. Hayi kuche uzama nje ukuyodadubalisa ke uyabona ubulalisa uboya nje ubungalali. Hayibo bavumelana bonke into yoba uBrown Mokgotsi uzasaphinwa uzawunyanzeleka into yoba evelile uyathanda kathandi eParlament. Hayi bavumelane yonke lonto. Xa kagqibela uChair athatha intambo azibuyisele I think legal team apho mele bachaze into yoba bahawufa malunga nomcimbi kaPaul Solomon. Hayi ke uthe ithetha nje washoti nje futhi watsho wathi since be under iParlamente banemigaqo siseko yaseParlamente, so zikhona indlela zokusaphina umuntu okumele bazilandele and bahamba through uSpeaker. uSpeaker is not part of i-ADO committee members. Niyazi lonto xa sithetha ngoSpeaker sithetha ngomuntu obasayocela ipermission kuphi xa sokuthethwa ngomcimbi kaPaul Solomon. Hayibo apho kushongwe wathi sigqiba kuvumelana ngoku malunga nomcimbi kaBrown Mokgotsi sizithathele idecision ngokwethu singathi siziyocela PPP xa inguBrown Mokgotsi, but xa inguPaul Solomon nifuna ukusixelela into yoba uSpeaker uthe uzabuya nento about 2 days or so. Hayi ningasixeleli lonto okanye nizama ukusixelela ngemicimbi yekhala ke ngoku and uzayibona uba lento umgangatho we-ADO committee wakula Parliament uya usehla. Bazathi beyigqiba lanto izabe seyingasenayo nje nevelu because nje hayi uMadlangu usiphethe bafethu. uMadlangu sipha ukudla kokuphila siyaphila nguMadlangu. Uthi nje noba uyibese breaking uthi khawuthi ndiyojonga nje uba benzani ku-ADO xa ufika utshintsha nje same time uvela ubone nje uba hayi ndiwestela nje ixesha lanto iyandidinisa. Indlela babedimanda ngayo babebreaka ngayo beboasta ngayo ngoba i-ADO committee findings zayo zi-bindings 10 andiboni kwa ezo findings ezizawubhinda mna kulaa nto ala ADO committee because basezalwa bebodwa, so kumele into yoba bafumane ama-findings. Baseza bakho ingquzulwano bangavumelani ngobani abaguilty ngobani abangekho guilty. Isesende into ngapha kwelacala le-ADO committee of which ke i-deadline banayo ngoFebruary njengoba beselibele ukudlala kusenamalanga. I mean this is 2 days right now kungekho witness ezi-crucial okumele ezi-appearayo of which nakusasa ibikhona into ethu because uyayibona ngapha kuMadlanga commission it's more of bane-standby. Uba ngaba uFez mele appeare ubuFez akekho makube khona ozangenelela asikwazi nje ukuba ne-wasted day. That's how they've been doing ngapha be-operate ngakhona. Hayi ngapha uba ngabe witness ikhona nguFez ubuFez akavelanga uba disappointile. Hayi ke it means lo mini leyo i-taxpayers money nje ihambe mahala. So that is just the update regarding i-ADO committee. Samba theko yodwa into engaba ku-ADO committee. Members, Mr. Mokgotsi is not in a position to appear before the committee tomorrow. If you remember, Chair, Mr. Mokgotsi demanded that we should provide him with protection. I think it is his own people. And then I contacted Parliament's protection services for them to look at the issues that was raising around his security. And the offer that was given was that he can come to Cape Town, and then as soon as he lands
there will be protection offered or escorts offered. Mr. Mukhosi refused that offer. He says that he doesn't want to be protected by people that he doesn't know. He prefers to have his own people protecting him, and he was requesting that Parliament must fund that for a period of 7 days. Yesterday, I contacted him so that we could book flights for him. I requested him to provide me with his ID number so that I can arrange flights for and accommodation for him. And then he told me that he would not give that unless the security details that he wants is in place. So that is how far it is. But before the meeting started, I spoke to Advocate Khwaitsi, who was under the impression that Mr. Mukhosi is coming, because apparently that is what he told her, that he will be landing today. But I don't know if he bought his own flights or what, but he never indicated to me that he was coming. So there is that confusion. That's all that I can say, Chairperson.